setami ketini kan ya kenang so ko posi ninjana ko ano tong ebang tame na chulu na si si bangke pini borjan habara mai amai pu sarjana sing hero na pang pini itu dak oke price yang ding karbi sini terong jadi putara langsung pacul dan itu pini bangku amai ini pondok lasolong nang itu nangka umri nasi lebangso nangka umri long ini lebangso ni tum cetong rapsar ni tum borjan habara mai ditang bang long kiring Philippine ditang bang bapram long Philippine ditang song bang long kiring Philippine pacet hanga bang joning ti tanpata ditang bari bang ram teron tanpata ladak nilitum klaim rapet habara mai lembangku kaman kisulben paya singing leng pen pini penang an itu ladak kacitong dulu ini tum lat bangku amai lo bangkret roksi bak nili tum pini citong nasi pini jasa metpet nang litum tak nang kaumri apot nilitum nang litum apan jasa metpet borjan jutang habara mai itu nang litum apan kadom lompaje kadom si Ahok no pining borjan habara mai ningkan banga son thotsi karbi rusunim soro ngaje kapacun dun long lake mane jasamet la neri ilitum borjan ingko raisi labangso MSc anparta sar surjorongkar ahin pen nang kerabdun lake dor plupan nang rabdum lo labangso ajok pensi nilitum labangso arong aje setami pacun dundong pamelu nilitum budam sita nilitum inone anparta borjan angkang karbeng long termas council long ason sona board chairman tu sonthot si Sar Nubin Terang, Sar Roland Kiling, Sar Philip Teron, Sar Korsing Timung Lapen, KC Bukajan Education Block Chairman Sar Sardili B, Lapen Block Chairman Mongor Hanse, Lapen Ansose Borjan VDC Chairman Sar Sunaram Sinar, Pen Chenglok, Lapen Borjan Nangkang rat cari asong kithe kiting kitoan rat asai klembang atum doan borjan rong asar amai rong asar doan lapen borjan along kontraktor kitoan borjan angkang officer kitoan borjan angkang boreng barsai ke klaim kit atum kitoan masap sap arlong sangki cek ingin kesan atum doan hithi kulat aku miti doan borjan angkang lem society ke doan hithi kulat kidi aku doan lapen tempo auto kevek atum doan nang cerap situ dun si aprang apong tin arong aje pacun dun long pabe anparta non apong oke praisang ding lethotta cerap ceto kedo ajok pining lethota ingdeng hini bestim anong wanlong lo anparta kedamtang aningkan batai hini has best tim setame nilitum wanlong lo lake kacerap citu angthek lo pusi nili kongchun banga hin pen budam ingtung lasi laki wangjilang jasemet ke wangjilang kacerap citu ansose kedo nang jela jutang aparman cirap cetut thupupu ning thepen puthot nili kadok we phan la lambita achatai long piklang tung anpata borjan habar amai abitung atumpen kadok kawe aphan chorupa jiring tung lapen ansose
borjan habaramai abitung atum lethota ke claim kedam cepaduk pon tu jelang kusi nili ningthe lapen pini nili tum habaramai abitung pen media mate lam birta athenglo lamthe sipi ponlo atheke kedam tang batai hini setame nilitum fast best tim banang nono batai setame nilitum mohet jong nilitum amai pupen penang an seke kipialam thepen chenglo kaddo kave nilitum nono batai phokebrai seng deng 3-4 ni nilitum mithang asai hem ke chelang dam hada ke palli pena hutsi inut bahini ari soi jang tum kisung polo hala bangso kisung setame haladak di fulum bajong jasemet pet haladak ke do akuru sar tumpen nilitum amai pu pen chingwai si penangan nilitum karbiaron sekar kliaron penang anak kecak dolo lasetame ningarong nilitum borjan ke pathu parong ro jasemet pet football ka pathu to MSC cup labangso hoklo tema ilitum ke chengsanong ke longdu no le dalo setame mohet jong ilitum amai pu paklang konlo haladat alang litum pen alang litum banghini ke bangdo HDP Sport Association secretary anparta la non MSC cup along bangke team manager anparta ladak hoya sing ingling pudo alang litum bangke habaramai long claim bang kusai lo bahinita habaramai long nangke claim dun apor kabe ko alam thire ka chingwai hutsi alang litum penapa bangke jasemet pet la MEC cup angdung giti po laso angdung giti bangke third place apan pathu du nang po alam thire ka chingwai ke bang hutsi third place anong e bangke lak e silong dunji alam thi alang tu pena paklang si mohet jong ini to amai phu pena paklang lo laso ingdeng ke thomanong e long bang nilitum pen satame bang hini litum ta howang pidun lo je ilitum si borjan pensi la bang so place ke longun po si long lok lo tenang litum ladak risoi jang isiaki sung do lo laso aki sung lo ke pajok ya phan ke ser klinang po laso ase ka kliya phan nang litum pen suri kep atangka nang ratun asonte beparji puse alang litum phan chuning ridun pen alang litum ke laso alam ke paklang pen aning karong sugali la pen alang litum laso aning karong pen alang litum aning arong long pamilu alang litum setame third place song cepahan lo laso atangka setame litum phanang pajir alu lasi alang litum phan tame MEC cup kacepahem phu atung phan am setame nilitum borjan habaramai abitung pen alang litum phan ta churu pajir lo la pen kaddo kabe nono batai hokebrai si ang deng la pen kibang jilang ang deng long ang setame borjan habaramai la bangsu ilitum iem pen chenglok kaddo be a chairman do an la pen rongasar rubasar ke theki ding do an setame an so se nang chirap chitodun verpu pu ning thesi nili jasemet pet nang lituma athengno la bangso alam beklang konlo la pen jasemet pet nono batai bangke si bange la helo hetan borjana long si bangke tiripi pe nang ping khata jok nilitum setame mane habartin same rongetong along bangke jambilia thondo vek nangji nasil jambilia thona bang nono bataya bangke nilitum alada ki jutsiar ni penilitum cheban long ne lo lasini li lasor lam birta long pen sepang dak koning lo mane aha bartin setame la bangso nilitum jambili abangke panglar pon phidlo lasi ko mane aha baratum jong si kapanglar pen chichini det lo kunu tangte nilitum borjan habaramai afhan la pen tiripi afhan ke pachini pon asonte nilitum borjan habaramai pen setame katto kabe habaramai afhan setame anso se jutang jubat claim rapet long rapet japhan nili kadobe habara phanta pachini pon si nili kongchun bang ahin pen puan kadobe phanta pachini pon si nili lam the bang puan pen si ripon cheklo kadong